Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, nthawi yanu yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, Kodi nthawi yanu yendani, Mzimu Woyera yendani. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 22 October 2024, ulendo timalizitse, tikwangule pa subtopic imene dzulo tayamba, mavumbulutso a anthu. Joshua chapter number 8, believer, tiwerenge verse number 4 mpaka na verse number 6. Mawu otsogolera: kupasulidwa kwa Ai. Verse number 4, Baibulo likunena kuti, "Nalamulira ndi kuti, taonani, muzikhala olalira kukhonde kwa mudzi, musakhalira kutali ndi mudzi, koma mukhale okonzekera nonse." Verse 5, "Ndipo ine ndi anthu onse ali nane tidzayandikira mudzi, ndipo kudzali pamene atulukira kudzakumana nafe monga poyamba paja, tidzathawa pamaso pawo, ndipo adzatuluka kutitsata mpaka tidawa tidzawa tidawakokera mpaka titawakokera asiyane ndi mudzi, pakuti adzanena, atithawa pamaso pathu monga poyamba paja, nafenso tidzathawa pambuyo pawo. Pamenepo muziuka molalira ndi kulowa m'mudzi, pakuti Yehova Mulungu wanu adzaupereka m'manja mwanu." Tipemphere. Mulungu wa Israeli, okhala ndi ana ake nthawi zonse, amene mumatimenyera nkhondo ife tili chete, tikukuyamikani chifukwa mavumbulutso anu ndi chipambano. Jehova, tili mdziko imene kuli chimpwirikiti, kukunenedwa zambiri. Tilankhuleni nsoni, mutilimbikitsenso, ende tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinatsindika kuti kudziko kuno anthu alubwalubwa. Believer, ndi anthu dziwanda, mavumbulutso a anthu, kuteko zinthu zambiri zaonongeka, mavumbulutso a anthu. Nthawi tili nayo ino inoyo, kwadzuka anthu oneka ngati opemphera koma ngosapemphera, okhala nawo maonekedwe achipembedzo koma mphamvu adayikana. And tiana tasikafe timeneti taononga, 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 believer, kuononga kwakukulu kwambiri. Haleluya! Chapter 7 cha buku la Joshua, anthu adapereka maganizo awo, mavumbuluso awo. Kuyang'ana mzinda chifukwa kuti ukuoneka wochepa, ati tingutenga asilikali pang'ono 3000 tikapambana, osafunsira kwa Mulungu koma kungoganiza zimene zidzaononga. Mukayang'ana chapter number 8, Mulungu akuchita kulankhula ndi Joshua step by step: panopa uchite ichi, panopa chita ichi, panopa chita ichi. Jehova achita kumuuza kuti, "Joshua, mzinda wa Ai ndaupereka mdzanja lako. Mmene ndidauperekera mzinda umenewu, ndaperekanso mmene ndaperekera mzinda wa Jeriko. Chilichonse chimene chili mmenemu, ng'ombe zimene zili mmenemu, zoweta zimene zili mmenemu, zofunkha zimene zili mmenemu, muchite nazo." Pamene Yeriko yawe anati musatenge choperekedwa, pamene ku Aya kuti chita nazoni. Dzulo ndimanena kuti vumbulutso likasowa la Mulungu, anthu timayendera zadzana. Bwanja kuti amakaniza Mulungu tisamadye chifukwa kuti mu Yeriko adakaniza kuti tisadye chowetacho? Kuteko dziko langa ladzadza ponzolowera Mulungu kunena kuti aa, mmene adachitira 2010 achitanso chimodzimodzi ndi 2024. Ayi, pasowekabe kufunsira kuti lero mufuna titani. Pakusowekabe kusendeza pamaso pa Ambuye, mufunika kuti lero titani. Alibe chizolowezi, alibe chizolowezi, alibe chizolowezi, believer. Kureku ndi nthawi ya Ambuye Yesu, adalavula malovu aja pansi, nkukanda dothi, nkupaka m'maso mwa munthu osaona. Kureku atakumananso ndi wina osaona, Ambuye Yesu sanapange chimodzimodzi. Alibe chizolowezi, believer. Mundimva kaya? Kureku ambiri, chifukwa cha mavumbulutso anthu, adamtenga Mulungu ngati wachizolowezi. Ambiri taphana mamaso, talavulanso malovu, tatenga madothi, tayikana m'maso, ndi napono wina maso ache adafa. Mavumbulutso anthu, mavumbulutso anthu. Dziko liladzaza zimene zikwambiri. Ena mudzapeza chipembedzo chawo akuyendera mchere. Bwanja kuti basi mtumiki wa Mulungu adatenga mchere ndikuyika kuchani, kumagwero koyambira nthaka ija isakubala, madzi ajalo opweteka. Bwanja kuti tengani mchere, munipase mbale yatsopano, munipase mchere. Moti winanso ayamba chache chipembedzo cha mchere mchere. Anthu ku utumiki wamangodya mchere mchere, amangopasidwa mchere mchere. Believer, dzimavumbulutso dza anthu musamale. Ndikunena ndi wina, mnyumba mwake muli anointing water, anointing oil. Mwadzitenga kuti zimenezi? Mwamvadi Mulungu akutsimikizira kuti inu mumwe nawo zimenezo? Mwamvadi ndithu zimene mpaka na anthu achita kugula? Believer, dziko langa ndimati ndinene, usachedwe, pinda maondo, dzipemphera. Mulungu amene timpembedza, believer, iweyo upinde maondo, upemphere, akuvumbulutsire kuti uwesa utani pa msautso umene uli nawo. Ndiukamba ndi wina kudusa mu nyengo za matenda, ndiukamba ndi wina kudusa mu nyengo zosamvetseseka. Ndimafuna ndikupemphe, believer, pemphera, upemphere, usale kudya, usunge chiyero. Jehova kuvumbulutsire kuti utani kuti ugonjeso, pambane. Bwanji ukumwa zosayenera kumwa? Bwanji ukumwa zosayenera kumwa? Wadzitenga kuti dzi anointing waters? Umazidziwa zimene amatenga madzi amene? Umadziwa? Wangozindikira angotsekera, wangozindikira ali mkabotolo, kabotoloko pamatidwa chithunzi cha munthu, kabotoloko pa. Ii, dziko langa, dziko langa, tamvera mavumbulutso anthu akuononkani, akuphani. Ena adatenga nadzo dziwanda, ena adatenga nadzo dziwanda. Ndimafuna ndilise khwerere, ndilise khwerere. Joshua akuchita zimene Mulungu anena, sosatinso tsana. And chapter 8, Bible lina kuti akuauza anyamataja akuluakulu akuti, "Ehe, inu mukhale mbali, ena mukhale kukhondeku." Believer, iyi ndi vumbulutso la Yawe. Ifeyo tiyayandikira pamene ndawerengapo kuti ife tiyayandikira ku nkhope kwawoku, ndiye wachaka tiona atuluka kuti adzilimbana nafe. Inu mukhale muli chambuyomu. Iwo aja akangotuluka nkumati nkumamenya nafe, ife tizikhala ngati tikuthawa. Kodi mukumva, believer, nkhondoyi? Ife tizikhala ngati tikuthawa. Tikamathawa ife, iwo ajasiya nyumba zawo, ndi akamatitsatira onga ngati ogonja. Inu mutuluke. Mungatuluka, mbuyomo muwababade, mbuyomo muwalikire, mbuyomo muwaphwanye, mbuyomo muwayatse, mbuyomo tiapambane. Moti aku Ai atangofika china Joshua kunkhope kwawo, aku Ai ataona adatenga mwachizolowezi, bwanja ndi ajana Ayuda aja, Aisraeli amene tababada kale masiku adusa, bwanja tabweranso, tiyeni tialikite, tiababade. Ndiye itayambika nkhondo, Joshua ndi aja amene adayima kunkhope kwawo, Baibulo inakuti adayambadi kuthawa, kuoneka ngati olusa, osadziwa kuti kuli anthu ena obisala pamene kusiya nyumba zawo, ena kulowa m'mudzi kutentha. Ameneyo ndiye Mulungu, ameneyo ndiye Mulungu. Believer, tili mwadzika. Mukawerenga Baibulo yanu mene adagonjesera Yeriko, Mulungu adauza kuti muzungulire, vumbulutso, muzungulire mudzi times 6, and tsiku ya namba 7 mudzauzungulirenso times chani? 7. And ka 7 ko mudzafule. Ndi zimene Mulungu adanena. Sikuti ukapeza mpando lonse udzizungulira, ayi. Mulungu adakamba zozungulira zipa Yeriko pokha. Ndimafuna umvetse chimenechi. Mulungu alibe chizolowezi. Kuteko ku Ai, Mulungu sakuwauza kuti azungulire, aa. Ku Ai vumbulutso idapeza njonena kuti ena akhale kukhonde kwawo, ena akhale kumbuyo kwawo. Awa ali kunkhope kwawowa adzikhala ngati akuthawa, pamene aja kusiya nyumba zawo, aja kutserewa aja atulukire, aombere, athidzimule, aphwasule. Dzochoka pa mtima pa Mulungu, dzochoka pa mtima pa Yawe. Chidziwiso ndi vumbulutso la Mulungu imapereka chipambano pa moyo. Chidziwiso ndi vumbulutso la Mulungu imapereka chimwemwe ndi mtendere pa ana ake. Koma idzi dzotenana nadzi, izimenezi dzanthuzi ziwononga. Ndikulankhula ndi wina kundivomereza, "Abusa, abusa, anthu andinenera dzosanena kunena." Ndipo ndimaonene mchibwana kuzungulira kusaka aneneri. Nthawi nake ndidali pa msonkhano, sindikudziwa kanthu amaona chani. Ndikangofika pa msonkhano ndi akadzuka mnene ndikuyamba kunena, ndimamuyang'ana mwachidwi kwambiri, mwachidwi tosati masana, kumuyang'ana, kumuyang'ana. Ndiye ndimamva china chake mkati mwanga. Ndiye uja amadziona kuti aa, m'bale uja kundipenya mwa mtundu wina, ndi amadzamba sopano kuti anenere pamoyo wanga. Ndiye wina adayamba kulubwalubwa. Nakuzani nthawi ina yake ndikalekale. Koma kudziko kuno ka 2000 and chani, iveri 2006, ati ndikuona wina wache akukutchinga, akukutchinga paulendo pita kunja. Ati, "No, sindikutchingidwa, palibepo nditchinga." Ndinanenanso nthawi imene olo passport ndilibe, olo kulota kuti ndipita kalalikira ku Mozambiki sinalote. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Kuchitika zinthu, mavumbuluso a anthu, mauneneri a anthu. Ena kudya zosenera kudya zimandikhudza. Afirika eti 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 eti, eti mpaka na mchalichi ati vumbuluso wina yampeza kuti amete azimayi onse malo obisika, ende azimayi aja nkumapitadi nkumametedwa. Eti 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 eti, kwabwera vumbulutso, pafuna pachitike cha mukumetanako kuti mutani? Kuti alemere, apeze mabanja, achiritsidwe? Kumeta mzimayi malo obisika pacholinga chanji? And kuwaona mzimayi ali pa line, ndikumva believer, sindimalimba, misozi kugwa mmaso mwanga. Ambuye, thandizani Afirika. Ndiye wina ativumbulusa ampeza kuti asambe madzi, iye kusambasamba, anthu aja kubwera nkumatunga madzi aja nkumamwa, madzi amene asamba munthu wa Mulungu. Dzimavumbuluso dza anthu, anthu akumwa zosenera kumwa. Eti mungamamwe litsiro la munthu, kumwa litsiro ya chiwanda, And nkumamwa madzi amenewo, muli mvuto yanji? Mufuna kuti nyengo zanu zita mulemere? Kumamwa litsiro la munthu, mwawerenga pati m'malemba? Malemba mwawerenga pati? Olotati mwawerenga, zidachitika pamenepa? Tidzimvetsera kumwamba, Mulungu amalankhula daily. Tidzimvetsera kumwamba, Mulungu amalankhula ntsiku ntsiku. Believer, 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 samala. Pali mavumbuluso a anthu zimene zikupangitsa anthu ambiri kuonongeka. Pali mavumbuluso a anthu zimene zikupangitsa anthu ambiri kuvulala. Blantyre muli bwa? Kodi nzaka zingati zadusazi? 5 years zadusazi mudadzukanso Mulungu mBlantyre, anthu mulambireni, yalani kapeti, Mulungu, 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 Mulungu. Lero zili kwani? Lero zili kuti? Blantyre, ndimvera, lero zili kutiko? Zilizi Mulungu ovala masiki. Idali nthawi ya COVID. Mulungu okhala pamaliro, Mulungu ovala nawo masiki kuopa COVID. Banja lamene ndi Mulungu ankantchula mdzina Blantyre, anthu adazunguzika naye. Dzimavumbuluso dza anthu eti, mpaka adafika nkunena kuti mukamapemphera mudzitchula mdzina langa, osatinso dzina la Yesu. And anthu adagwedezeka kakumakhala kutani. And dziwanda zikakugwira, anthu amasukulu awo, anthu ophunzira bwino amapembedza chiwandacho. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Mavumbulutso anthu, mavumbulutso anthu, anthu ambiri avulala. Mukumbukira, believer, tikuyandikira mzaka za 2000, kudadzuka mavumbulutso, dziko ikutha, dziko ikutha. Ena adaononga chuma chawo, dziko ikutha 2000. Ena kuononga ndalama m'mabanki, ena ziweta zawo, magalimoto awo, kugulisa banja te dziko ikutha, dziko ikutha. Dzimavumbulutso dza anthu, dza anthu. Ndikunena ndi wina, wina adanchosesa ntchito, atisiya ntchito. Believer, zisiya ntchito, Mulungu akuuze yekha. Ndibwereze pamenepo, udzimva Mulungu akukuuza. Amandidalitsa mwana wanga wina UK. Mulungu adzichita kukuuza kuti siya, osati wina bwana kuti basi ntchito imuyisiye, ayi. Ndi angati amene asiya ntchito ifoti ena auza musiye ntchito? Mudapemphera? Mudamvadi liwu la Mulungu akukuzani niyo musiye ntchito? Mudamvadi Mulungu akunena kuti mupange choncho? Ndikunena ndi ena asamuka opanda vumbuluso la Mulungu, adasamuka okhaokha, kumene apita kwakukulukutika. Ndimafuna nane mudzimvetsera Mulungu, mudzimvetsera Mulungu, osati nokha. Mukamayamba bizinesi, pempherani, Mulungu adzikutsimikizirani, yambani imeneyi. Believer, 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 ndimati ndinene, maukwati ambiri asokonekera ndi adzineneri okugwa, tianena Sikeva, tobalalika tadziwanda. Ati chipembedzo chathu nchotentha, bwerani kuno mudzipemphera kuno, bwerani kuno, bwerani kuno. Ndipo azimayi samachedwa na azimayi. Nimadandaula amayi nonse, ndimafuna ndikudandaulireni, simumachedwa. Kenako madzadza kalekale, mama mumapita uko kumadzulo, madzadza kalekale. Azimayi ambiri and dziwanda dzakwidzinga azimayi ambiri, mabanja awo adathesa. Azimayi ambiri adapanga chibwana kufika mmudzi bwanja ti ana mavumbuluso kwatuluka kuti inuyo sinu amuna angayi. Anasikisa bereka naye banja ti aa, inuyo sinu amuna anga, ndinu chiwanda, mudzandipyesa, mudzandipyesa. Ndipo koko asanena atumiki nena kuti ndikakhalabe ndinu ndiye kuti mparadizo ndiwale. Mr Chintengo chonde adagama nagama nagama, kazi wanga ilavuya. Zabweratu mwavumbulutso, achita kunena mwavumbulutso, atchula ndi dzina lanu lomwe, atchula ndi mudzi wanu omwe kuti iniyo ayi, moti Mulungu akonzekera kundipasa mamuna abwino kwambiri ku ministry yomweyo, moti sindikukufunani. Mkazi mpaka nakuthesa banja. Mavumbulutso a anthu. Ndi angati ndikunena nawo akulira? Believer, pa nkhani iyi ndinayo umboni weniweni iyi. Kuchikwawa kwathu ine, mzimayi wina, mzimayi wina amachoka m'mudzi mwawo kasonkhana ku trading, ku church ya moto, ati yotentha kumeneku. Ndi atamabweranso church kwawo, adayamba nati, "Muno ndikuona mdima muno, muno ndikuona mdima muno." "Mukuona mdima muno, amayi?" Ati, "Ndikuona mdima." Abusa jaja nkudzanduza ti mzimayi uyuyu amasonkhana ndi ena mtawuni, ndi adakuona mdima, adamba kunena zinthu zosanena kunena, mavumbulutso a anthu. Mpang'ono mpang'ono adapezeka una kuti basi, mamuna ake lisakumfunanso, kutchetcha muletsa believer, mpaka na banja lidatha. Mzimayi uyu banja lidatha, adamuwuza kuti, "Mamuna Mulungu akupasa konkuno." Banja jatayithesa kumene kuja, chibwenzi chidayambika ndi munthu wina konko wamkasache kale. Believer, zidadzaphulika banja. Mkasache wa uja adavuta kwambiri, mpaka na mzimayi uja likitidwa. Ndilankhula pano chomvetsa chisoni, adatitsiya, adatsogola ka adatsogola atalapa, sindikudziwa, koma zidachitika. Mavumbulutso a anthu akuthesa mabanja, mavumbulutso a anthu akuononga mabizinesi, mavumbulutso a anthu akugwesa anthu pamaso pa Mulungu, mavumbulutso a anthu akuchedwesa zinthu pa dziko, mavumbulutso a anthu, anthu akudya zosanena kudya, ena adya kale BP, ena adya zosanena kudya. Mavumbulutso a anthu, anthu anthu ndi njoka. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndimafuna ndilize khwerere. Tsegula khutu lako, dzimvetsera Mulungu. Mulungu akunenanji? Ma protocol achipembedzo, samala nadzo, dzina dzadayika ndi anthu. Samala, ndikuti samala, samala. Dzulo ndinatsindika kunena kuti kulibe mpingo, kulibe chipembedzo chimene kuti Ambuye Yesu adasiya mpingo pa dziko pano, uwu ndi mpingo wa Ambuye Yesu. Aa, ngakhale mpingo wawo umamveka kuti mkatimo muli Yesu. Oh, haleluya! Jesus mwakuti mwakuti mwakuti, Yesu mwakuti mwakuti mwakuti, Christ mwa, olo mumvekemo Yesu, sizimatanthauza kuti ndi mpingo umene Yesu adausiya, ayi. And kulibeko chipembedzo chimene munganene kuti nonse mubwere chipembedzo chino, ayi. Kulibe dzina la tchalichi. Dzina la tchalichi sidzapulumutsa munthu. Mundimva omvera? Dzina la mpingo wanu ilibe chipulumutso. Chipulumutso chili mwa Yesu, chipulumutso chili mwa Yesu. Landira Yesu, tembenuka mtima. Kaudzipemphera ku Stone Revival, ngati uli ndi Yesu ukalowa. Kaudzipemphera ku Shira Revival, ngati ndi uli Yesu udzalowa. Kaudzipemphera ku Mountain Pentecostal, ngati uli ndi Yesu ukalowa. Kaudzipemphera mpingo wanji, ngati uli ndi Yesu ukalowa. Minus Jesus palibepo chipulumutso, palibe. Ndedzimavumbulutso dza anthu dzimabwera, "Mpingo koma wathu, mpingo koma wathu." Mwadzitenga kuti? Mwadzitenga kuti? Mukati mpingo koma wathu, adayambisa ndani? Adayambisa ndani? Ati mpingo wa Moses. Adakusani kuti Moses adali ndi mpingo ndi ndani? Ati mpingo wathu ndi mpingo wa Petro. Dzina ake ndi chani mpingo wa Petro? Adayikapo pamenepo thanthwe, ati basi foti Petro ndi thanthwe, ndekuti basi ndi mpingo wa Petro. Mavumbulutso a anthu, samala naoni. Tili mwadzana Mulungu. Ena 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 mamangidwa zinthu mkhosi, ena mamangidwa zinthu mchiuno, ena kukhapani khapani mphini, ena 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 zimadzide dzimaulusi dza red, dza green. Mavumbulutso a anthu, musamale nawo. Ena madzi, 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 mukapasula madzi, imwa, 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 imwa. Tianeneri tina tadzuka kwambiri, olo kunsanje kuno tilipo mchikwamo, tianeneri tachizimayi toyuza madzi, matenda aliwonse madzi. Bwanja ndi 20 lita iyi, 3 days umalize 20 lita iyi, 3 days. Ndiye kumangomwa madzi ngungu, mimpa mimpa ingangangangangan. Mavumbulutso a anthu, dza anthu, mimba udzadza madzi okoka. Akamapemphera munthu, "Eliya, Eliya, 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 Eliya," zikutanthauza chani zimenezo? Nthawi ino ni nthawi ya Eliya, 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 nthawi ino Eliya, Eliya, nthawi ino. Zakunyanja zochedwesa. Nthawi inoyi ni nthawi ya Yesu. Mupemphere mdzina la Yesu, osati Eliya, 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 Eliya. Kadziwa ndadzachisena. Sindikudziwa anzathu achewa ngati amapangaso choncho, koma ndapeza, ndidapezera pa sefesina akumanguyenda onsavala zoyera, manja ali mmwamba, "Eliya, Eliya, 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 Eliya." Dzachani? Eliya. Ukadzipeza choncho, zithawe vumbulutso la anthu. Pano Yesu atipasa, "Mupemphe kanthu mdzina langa," osati mdzina la Eliya. Ndikulankhula ndi wina ali ndi dzinthu mkhosi, wina mnyumba mwache muli madzi, wina ali ndi anointing oil kapena water, wina auzidwa zoyenera kuchita zosayenera, wina chifukwa chofuna mwana auzidwa kuti akhumbatire mtumiki. Dza anthu idzi, dza anthu, mugonana. Dza anthu idzi, musamale. Dikirani pa Ambuye, akupasani mwana. Ena chifukwa chofuna banja auzidwa zochita zambiri mbiri, zochita zambirimbiri, upange dere, upange dere, upange dere. Kodi zimenezi zikuchokera pa mtima pa Mulungu? Dza anthu, mavumbuluso a anthu, dzimazunza, dzimazunza, dzimasaukitsa, dzimadwazika, mavumbuluso a anthu. Wina, wina, wina adamwa anointing water, mimba kupweteka, mimba kupweteka, mimba kutsegulani munthu mpaka na flat kuchipatala. Mavumbuluso a anthu, mufanaso. Jehova akuti, "Joshua," chochokera pa mtima pa Mulungu, "enda, uza ena akhale kumbuyo kwa anthu, uza ena akhale kutsogolo kwa anthu. Akamakubwererani, muzikhala ngati mukuthawa. Pamene mukuthawa, aja amene ali kumbuyo aja adzilowa, nkhondo iyambike, atentheni, athidzimuleni, mudzapambana." Bilivo, ndilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, kudziko kuno kuli dzinthu, anthu akudya zosenera kudya, anthu akumwa zosenera kumwa, mavumbuluso a anthu. Zikuchitika dzina dzaphada kwambiri, mavumbuluso a anthu. Anthu akumpsompsonana ni njoka, mavumbuluso a anthu. Ena asaukitsidwa, mavumbuluso a anthu. Ndikupemphera mwana wanuyi, muntsegule khutu la uzimu, mumpasenso maso auzimu kuti aone monga adaonera Davide, aone kupambana ndi onse, aone ndi diso la uzimu, azimvetsera ndi diso la uzimu, ncholinga chakuti asapombonezeke. Mdzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.